Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę o tym, że tak jest na tym świecie naszym, że każdy z nas jest na kogoś ich podany. Nie ma człowieka, co by nie był na podany na swojego przyjaciela. Prawi się, że dcera by się miała podać na fotra, a synek by się miał podać na mamę, ale nie ma tak dycki, bo czasem jest tak, że siedziołcha podo na starkę, albo synek na stażika. I jako to je, to wam teraz wyrządzę. Tuż Rostomili każdy, jeden człowiek na ozajst musi być na kogoś ich podany. Kiedy się rodzi dziecko, to najprzód tatowie, a potem stażycy się na niego dziwają, a prawią, że to dziecko je ganz podane na mamę, lebo na tatę. Jeny, że każdy ma insze oczy, insze błyszcza, bo bai starociotka, Aniela, by się powadziła z każdym, że to dziecko je ganz jakby fotra widział. A zaś starka Zofia naisto wie, że to je cała mama. Jak dziecko je małe, a leży w kolybce, to ono się zmienia z tydnia na tydzień. Oto za pół roku zaś się zędzie familia, albo bai za rok, a zaś wszyscy szpekulują, na kogo dziołuszka, lebo chłapiec je podany. Bo przeca na kogoś ich musi być podany. Gdyż go w kapuście nie naszli, ani go bocuń nie wciepał do kumina, jak leciał kole chałupy. Wiele razy było tak, że kiej już syneczek był większy, to herny foter go brał na szpacer, co by go uwidziała cała dziedzina. Widzieli go i jego kamraci, że potem w aryndzie, przy piwie, se robili z tego taty błozna, a gory jak to był młody tata, jak to było jego pierwsze dziecko, bo mu bai prawili, że ten jego syneczek mogę bulkę jakby kuminioża widzieć. Borok chłop szał potem wartko do chałupy, a dziwał się na synka, jeśli nie ma podany na kogosik, na jakiegoś stoi z bioka, albo na jakiegoś inszego chłopa, bai na sąsiada, albo na jego najlepszego kamrata. Dziecka się najwięcej podobały, a furt jeszcze podobają na stażyków. Ja, jak się ktoś podziwał na gębulkę dziecia, to prawił, że to je cała mama albo cały tata, ale na ozajs chłapieczek był podany wiele razy na stażika, lebo na stareczkę. Jak jeszcze w chałupie były starucne fotografie, to wiele razy się wszyscy dziwali, jeśli to dziecko nie ma ganz podane na fotra, na mamę, albo na stażyków. Ale mogło być i tak, że się syneczek podał na ujca, a dziołuszka się podała na ciotkę. Mogli się podać i na prastarkę, bo przeca to jest furt familia, a dyć czerwono krew prastarzika ciecze w żyłach prawnuków. Jednako najwięcej o tym, kto się na kogo podał, wiedziały paniczki na dziedzinie. Wiele razy cudze, bo co dziecię widziały inny roz za czas. Bai stareczka, było tak, że bai stareczka posłali dziołuszkę do konsumu po cukier, a ona przyszła, a pięknie wyrządzała, a miała kupa rzeczy. Baby, kiedy tam stoły, chnet szpekulirowały. Na od kogo żeś ty je? Tuż toć, podziwej się Hanka, ona mogę bulkę, jakby Zofię Brachaczkule widział. To będzie na ozajst jeja wnuczka. Widzicie, ani się nie trzeba było dziołuszki pytać, stykło przeca się podziwać na gębulkę, a na niej było ganz wymalowane, jako się dziecię mianuje, jaką ona miano, a skiery je chałupy. Bo każdy je podany na swoją włośną familię. Bo my są owocami naszych przocieli, naszych przodków, którzy żyli i 100, i 150 roków temu. Ale ludzie się mienią, a gor dziecka, bo mały Junek, jak mu było oto z 5, to był ganz jakby mamę widzieć, a potem, jak był już większy, to wszyscy prawili, że to je cały tata. Starzy ludzie prawili, że to je ganz jedno, na kogo się dziecię podało, najważniejsze, co by było zdrowe, a szykowne. Jeszcze wam rzeknę na sam koniec, że była roz takowno mało Janka,
dziołuszka, a jak się i starociotka spytali, na kogo je podano, to i rzekła, że je sama nasie jako prosie. Jak się podziwocie do zdrzadła Rostomili, to na isto w nim uwidzicie siebie, ale uwidzicie a i kapkę kogosik inkszego. Uwidzicie swoją mamę, fotra, ujca, starkę, ciotkę, a można a i prastarkę, a prastarzika. Rostomili, jak macie radzi do mojej drzistani po naszemu, cieszyńskim rzeczom, to mi dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał. Macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest ta kopytka, co byście ten kanał subskrybowali, a druga fotografia to jest film, co się wam można spodoba. Miejcie się pięknie, wszystkiego dobrego.